E motibu ku ta bòlta un pashènt ora e ta den kuido intensivo ta pa pasobra nos pulmonnan parti patras ta mas grandi ku dilanti. Anto na momento ku nos bòlta un pashènt riba su pechu e ta usa mas kapasidat di su pulmon. Pasobra patras tin mas tantu espasio, mas kapasidat, anto e ora ei e por hala òf haña mas Mihó ventilashon di su pulmonnan. E ta dura un ratu sí, pasobra ora nos bòlta un pashènt asina ei ta pa dieseis ora tin bia pa asina laga tur vògt bin dilanti, anto nos por usa e kapasidat patras ei muchu mas mihó. Anto despues di esei ta bolbe bòlta bèk riba lomba pa laga wende drumi riba su riba su barika so. Pero e ta masha natural, un tin un tin nada straño den esei. Ora ku nos tambe ta kansá, nos tambe ta sak bai dilanti ta pa hasi uso di e e pulmonnan ei patras ku ta mas grandi. Pues eigenlijk ta algu masha natural anto ku nos ta hasi uso di dje na momento ku e pashèntnan den e kaso ki ta hopi malu tambe.